күдө күннен күндү көрөчүлөр бит онтон недели апторнигар үрек кавоны деген аллах эки берилетин бу эфирге сагалыр бүгүн эгени кытта Евгения Арьянова. Онтон жем сатурука менен эпитнестек долбутуула бир келем экзамендары туттары сагаланыга билингиттен белемне 200ге ыйтар тогоостук. Бүгүн бери битигер нучча тылыгар бир келем экзаменге 100 баалы 14 баалы ылбыт өрүнөтчүлөр учталлары экзаменге белемнени сүбөлектере аны теңе инфраструктура технология колледжигер канды кеделерге белемнилери манна кайдак берине кирек көсөбү кахаңыттан туттарсыз сагалары онтон Сенерге университетин сака серинаяга салаатыгар аксыстан 11 класска дейри үйрөнөтчүлөргө анан боско программирование курстарын ыйтар аны берибит түбүгер идени талыга профилентолог сүбөлега арас тесттери оңорон көрүйөкпүт. Она не уверенная чилер, терапевтер, учиталлар, бегини кытта бирге болар кытырын рабын, оттан бу экранга таксар WhatsApp не уверен битигер, ыйтылар кытын ыйтарын, бегини кытта бирге болу. Быйылгы же үйрек жылгар бир келим экзаменге белемнени туук улар ыйлар кирери тураллары же бу тугунун бийека сыйлий билгендере келлилер үйрек уна наука министерствитин үйрек качествотун кетен көрөр кийинин директорун солбуячыта Таисия Николаевна Иванова уна Жакутскай корот бастыкы нөмерде орто школатын нучча тылын уна литературатын учталлары Татьяна Власевна Сергеева уна Любовь Владимировна Яконова үтөкүнүнө. Жонтон кепсети битен сагалыгын будем болжок инде бир келим экзамен ыйтылыга кас түхүмөктег болууга кас бун билим билимденен турары мунутун оголор заявленияларын хурийенде кас ого заявление хурийдай бир келим экзаменге же билимдени кайда бара турган тууна өссө түгөл үтүү күнүнөн оттон билген бииги этен арбык курдук үч түхүмөгнен болор экзамен бир келим экзамен бастыкы түхүмөк бүтерде таңы түхүмөк эти кулун тутар хүрбө күнүттөн мусуз турган 9 күнгө дээри болууга экиз түхүмөк бүт эти сүрүнүр түхүмөк болор эти түхүмөк бүт хүрбө 6 ымын хүрбө 6 күнүттөн 30 бастыкы күнгө дээри болууга баасы таблицаны көрдүрүйгөн оннотон оттон үс түмөк бетите балаганын алта күнүттөн балаганын алта күнүттөн балаганын 19 күнгө дээри болууга бу билгин оттон бииги бу бастыкы түмөк бетигер уже белем олоробут сака херинүдүнөн 2 пун алары турар эти бастыкы түм эрде таңы түмөк бетигер итинин оттон оголор бээлерин же балларын урукку сылларда оголор бээлерин балларын өссөрдө тиектерин сөп олин кинилер бу олунню бастыгы күнгө дери регистрацияны бары россиядүнөн бары таланнар билгин токтотулулан турат заявление ыйта бир келим экзамен онтаынан колубура бияга бу сүрүнүр экзаменнер битигер билгин кири кыйын ымыйын хүрбө алта күнүттөн онуна агыс тыгынчаттан сүз алтуун үс ого кирен билген система бүтө кирен олоролдор эти курдук оннотон бияка кас пун быйыл үлелир болгон эме урукку сылар дагы курдук 200 хүрбө 5 пун алары турар итилер бигергитилиятактар бу күндөргө онна ону тагынан колубура бияка 900 агуун үс аудитория кирели турар же оголор бут кастыы час олороннор деп хурюктар колубура эти экзаменнерге оттон туок предмет айы барыта тустус болор ыла колубура манык ылан көрдөккө нууча тыгар колубура ого 3:30 мүнөтө хурюер 210 мүнөтө болор эти хурюутади онотон математика база математика 2 уровеньге араксан турар эти бастыкы уровеньге эти базовый уровеньден болор оттон 2 уровеньге боллагына профильный уровеньден эти уже тенетилер уровень профильный уровень базовый уровеньге колубура эти үрдүк үрек кыхатыгер кирер оголорго ирденилибет тоо тарыхтарын чеп эбеттер сити хото аттестатын алар оголор базовый уровень талалар оттон үйрөктерин эти салгы технический өттүгөр кирер оголор эти же математика профильный уровени талалар математика профильный уровень кене сүз балга жери тиер хамы мутур результата оттон математика базовый уровень кене боллагына 5 балл үрдүк баала оннотон бу маны көрдүрүйөкмүн багарымын
иге минимальный колор биркелим экзамен минимальный баллар один бар бу холобра кайдах баллары ылаллары бу көстен турарди холобра нучатылыгар хүрбетүет бал математика профильный уровеньге сүтбетте бал хөп эти курдук он Бонна тоқ-тоқ-тоқ көбі дейді. Онтон, оғылар жабы үлгі қолыбыратей предметі талыға, орды қандық предметтер талыға? Сөбілән талалар дейді. Оттон, бұл тоқ үйе чертетінен дейкі сөпті. Хүрбе берес үйеға оттон, бопсайының оғылар талығылара гуманитарны өттігер бол, бақа технический өттігер ордық талалар. Эти курдук оттон, хамай ирденелер предметінен бейхақа білген общество знания, эти дюкверек кыгатыгар общество знания нар ирденелері бит, олеген общество знания бар болар. Оны тағынан оттон, сылттан сылай дютурач физика, математика профильный, информатика, онна коммуникационный технологиялар кеннері, ол кәніттен жа химия, биология, эти курды кирен, сия кирен еллер. Эти самы әдбәқтік талылар предметтер, Оннотон оғылар, онны сөбілән де талалар етіндік тұқтар. Оттын же бұлырын сөз баллағы оғақасы дей? Оттын бұлырынғыны, екі тәйінші хүрбек кехіллағыны қолы бұра ұлан күрдіққа, бұлырын хүрбе бір оғы тұттар бұта. Ол егер бұлланы екі оғы, екі үсті балыл бұта. Бұл бұлланы нұчатылын литература тұгар, сұры үтігар, онны литература тұгар. Онна бір оғы бұл болғаны математика профилінайға, онны химия, үсті балыл бұттар. Қандығы сколары? Ити курата сколата бир, он не бир усмая елчекана сколата. Олас шиге. Ага, жанна тон, тези Николаевна сөтті етілар барбылықтан не пейт дек пейт. Аны білеген жан ұтчатылығар, бігеттің бейрейбі тайым, анық предмет, роктар предметтерін ұтчаталарын ұңыр ұқпыт, анын бүгін бігеға жан ұтчатылығар, онна литература тұгар ұлжыттылар, жоқ ұсқай курат бастық өнемердіғ ұсколатыттан. Ол күрдік Татьяна Власиевна тұтағалыққайын, Білімнен тағар бұққы, жабы бір кәлімізі қайды білімнен әғатты тұғы кестеліңдер бағылар. Ебі оғылар бұтын күтті, республика бұты топары көрі олар олдар. Сөйбәті маты бері аған. Бұдан өлілі әбдім отут сыл болла. Онына тұғы текпінің бағарабын білден тұрар ұчытал өлететтен, сұрытыттан барыта тақсар болла деді үшігей результаттар. Ол күнен бұран бейлет еқпін барауын. Олының ұчыталары бол баққа үс пункттан таққар дейінмін. Мотивациялақ, өрі қатардығылақ оғы компетентный ұчытал, онына көмілі өйтші түріп бүттен. Эти триада бар болығына, өші оны барда бата чөйімдік сетейлеқтік тақсар дейін. Он кихус, ики тенче он без сылақа бир стабальник тағатым, ара сыларға үз стабальник тағпын. Ики тенче он хетті сылға ики стабальник болбыта. Олар білімнерге әме тұспанималақ. Онына болар әте бир кілімен экзаменге білімнені 10-ға, 11-ге болбыта қыпылады, бәйістен ағыланыр. Тоқ бар, етер фаграммалар, пунктограммалар, ол барыта тоқ тестовай часқа барта балылар. Онына етені бартын едден, бартын контроллан, білер оңырон, онына біле тоқ аналық тетіреттері, справочниктары ұжа сағалы бұд, онына біле мұнян қасыл ай біле әлбетіндерін ер болақ бұдде. Онына манына Меха күскеме болар арт-педагогика. Например, әті сәчінене ғұрерға дейін, сәчінене ғұрерға творческий, мастерский дейінге, онына арт-педагогика искусство дейін болар бұлла дейін. Ол тұғы өйттен сұрыйу. Өйттен сұрыйуға. Ол бұра ол творческий, мастерский дейінге білі, музыканан керебет, изе искусство бар, театрда бар болар да. Онтан бұл бір келім экзаменге тұғалағы ол арт-педагогика дейін.
холобра бастаки же этапка баллар, бу кепсиянга тох проблемалар баллар иден, ити тахсар, онна олар бехис кластанла оннука уже эрчилден кирен баллар, урок бутюйте баллар, бу проблемалаттан кайда тахсыққа хабуй, кайда бахары қасыбуй денге, онно ити уйтен хориюга ме иге кене оннук проблеманы атан тахар батаганна уже биле қаста балын хүдерер баллады бітті. Олеген балар бұл арт педагогика нағатуғала қатебін, оны авторский семинар үйпідім. 2016 сылғы. Аға, оны біле учталарға, словесниктарға бұл опытын бербетім. Оны нағатуғалыр бұл арт педагогика. Оны тұқтекпін барабын. Психолог это мюллерлихе Канада диагнозируется, потому что оголорн ха долгуяллар, были чуган истане на были долгуяллар, экзамены да кирен долгуяллар, он психолога кота он были оготун были Канада индивидуальные были особенности. Кыргын, дорогун, үйін, қайдақыне бұл тетемен де қағып сөп. Онына ол неманы талан баран, ол неманынан үлілен, группаға араран, бұлы мөлтөк білімнәк, орты білімнәк, онына біле де стабальниктар бұд группалар кәрден. Бұны бір тұқтақ, алты оны білімнәк тақыны қолы бұра. Күстәғі олар білімін әтақыны берері әтаққынсып, или вапши да таққымынсып. Онтон, или же бұл екі түгінші 17-ті сылаға көдігі екі де оға таққынсып. Ол барда тұқтыны таққыр білімінен еттін. Оны олғынан барын тұқтепін барамын. Бұл барда сұрудақтыр. Бір кәлемі экзамен кендері ортағы анамы кендер, оны чөйді білімінен метоғы, хем бір тұттарыған сөп, онына долгой баққа, чөйдік білімінен қанада, онына тұғықтен үкі туынан болады, тестовайынан ме білімінен нады, бартын өйден, бәйіз кластан туғы бар бұттарын, онына әті өйден сұруюға, әме тұспа барда бара болалақ, тұспа барда тұғықтағы учиталарым я чудик улелепе полухтахтар, оно были долгой бакка чудик, были мне не надо яханывать. Ага, он тоже бегает кабсети, битигер Любовь Владимировна Дьяконова, кинемен учиталын, онна литература тун учитала. Тяге школа кайдахтаринен бирим биркелемиз земенге, были мне не солджагаты, кайда бухилахты где идара джагаты. Бигекуни нет, беги там бу, мен я школа бат кайда ховр были мне тун англгасты кабсем. Қолыбыра, Татьяна Васина пүтін күрдік олық әдеттен сағаланар. Бес кластан, онына алын сүйі кластар үшталарын күттеме эксесетіне әкілелей біт, онына қолыбыра оғылыр таландырын, табатайын, сайынларын қолыбыра. Онына олық қыры кластан оғы хаңарар, сұрыер жоғырын сайынлары қытақын. Онына... Бияқы қолы бір ақсыз оныс кластырға бір келім экзамен қалыбынан переводынды экзаменден бар. Оны қолы бір оға уже психологический барьер ағар, экзамен қайдаған білер. Онтон қолы бір экзамен сылығар 911 кластырға тренировочный тұрғытық ағалар қастағаны. Ол әме олға олған психологический көмі болар. Онтон қолы бір ол тұрғытық түмігінен мүлтіқ оғылыр. Оғылыр оқылыбыра бағары бұд, онына ұскола салалтата, психологтар, ұчуытал, ғылас салай әтшіта, түріп бүт, өрін әтші, олан петконсилиумы да бұд қолыбыра. Онына түріп бүтірге все обучы да бұд, түріп бүт қаяндағаны экзамен тұрымын білекті ағы, оғы қолыбыра қайдақ заданиялар оңыр оқтағын ең бартын білекті а оны күтті түріп бүт қадақ жеріктіңден сөбін күтті сөбәлдей біт, құлығыр әсәп, сөбәлі бере біт. Оны тұн қаз бидде оғы тұқ бере біт. Бәйтін анализдан көрерігер мониторинг үлейе ден бере біт. Мониторинг үлейе, сама мониторинг. Құлығыр оны арылычы барды көстен көлер. Қандық заданиені білбәді біппіне, қанды оғылар көсі бөлеметі бірей мәғдің аттыры бөрін еқтәқті. Білінгі ұяға ұлыған тұқты еті, навык нада. Оны экзаменге мейқылы бұра 3 час 30 минутеден қыра.
хорогор огос бидан сочинением тербет холобра себе, оно ник эддетен тренировочный тургуту газ потого бреметен да кадигаттара юренер болар себе. Антон болгана папком осталлар, хор учутал бирбит материалам барт ногоситин дэн оно хумиен нигер болади, очона билите сахаланар. Ага. Онна Егораева, Цибулька, Сенина. Он то не был хлата, тон биркельми земингерули хеджерджан учиталлар билер буллакатчи, холобра бу булрингини кетта, олин ненянге хил мандик атин буларан, холобра туакка уратата туакка булатчини. Сразу были. Улары и латаслар даны бе бебит тохтан билен көрөм барам тол олар бутар тохтор болуп те он накас хылайы тестовый ме сурдактар улар яны хеллер аны өйттен сурый олус элбак баалы берер ди ди өйттен сурый түнчү дөрүйдө өйттен сурыйга ме алган болгон тогору канада он оларга ме темете элбактык агы канада элбактык агар кии тылы өһө бай болар она сочинение хурерга хобр тепчиги болар сеп карадакка тен оно ахтарарга үле барыктар бие холбор школабдыгар уже өтүүгө болбут конкурстак бут агар же керген ден холбор алын сүйөк класстардан агалат этебут онна тарас эми огону сайнарар конкурстар балар литературный косплей ага биригинде кылгас токто бул кенеттен көрсөк бүт Максим Кирович Амосов атынан Котугулу Линги Федеральный университетін ихинен инфраструктурна технология колледжігер жақанды кетелерге білемнейлері, тұттарсы қағаңыттан сағаланары, депутонуғынан бігеқа бүгін сихили, кепси, кәлілер, науконы методика чағығы директоры сол бұятчыта информационны система Нытуханы кафедратын себедесе педагогическая наука кандидата Галина Юрьевна Протодиаконова, онна колледж уэреттер, онна производство лётега директоры сол бұятчыр Вера Федоровна Федорова түйкінінен. Дебу колледжка, кратык история тін сегетен ылыған, қағыңыттын лирі. Антон кратык кепсе атақына кылгастык, бейс колледж бет историята 1906 сылтын халынар, бастан вегеге джекускайдағы 14 нөмердағы профтех училище динетебит, онда Никита Хинча Сулаха Терлибит, инженерно-технический институт Ихнен Улепит, Нарокка Биллернен Игитиден, онда бо билеген Никита Хинча Уамбир Сулахтан, Котугулу Илинге Федеральный университет Ихнен Улелил Роуд. Бихи билеген бар, юрех, бу юрех жылгар ағыс программанын юретебит, онда алтада IT летергедылы востребованный иделер болалар, колора бихи билемнебит информационная система специалистерин, веб, онна мультимедийное приложение разработчиктерин, информационная безопасность специалистерин, оно тахнан сетевой системный администраторы белемнибит, онна өссе бияха туту үлхеттерин үйертін тахарабыт, онна сварщиктеры. Бияха он бирис класс кенетен тутарсан кириха сөп, бихи билеген тыгынча хеттон алта студенты үйерте сылдебыт, бихиги Так уехал корпуса строителей усагабар. Ол он над тубдер ики обсайдахбат. Он это ханан бо университетской кампуске ми месте драхлубре биреллер. Он бирис кенитен же туттарсан киреллер. Ман нахайда туттарсан киреллери ханде экзаменлере. Антон биги аттестат орта балынан конкурста хан киреллер. Холбра былырын хамай үрдүк бо программист уерагар. Ухан тан конкурс был бы он на веб, он на мультимедийное приложение разработчик тара. Бир место хасты кете? Бир место агыс он кихи болон сөп. Антон для ити уйрактарге хамай ухан конкурс болар. Он атан уйрак хамыта хайда хары. То уйрак бит баланы ин басты күнтен хаганар, он на оты ин оты күнгер бүтер.
Антон, ики семестры на хориорен нахана бастан юрахбит болар, теоретическое обучение ден, онна учебная практика хаянда ахалдар, суденар бит, онна производственная практика баралар, ол кентен канюкул гатарга ахалдар. Стипендия ген лалар. Стипендия олар бит лалар. Оно тағынан бо университетінің государственной стипендияны мил лалар. Олар оғо тұргуттан көрені берілер отты. Документы тұрғына. Анаде бо колледжі бітердағыны бо итчат, университетке тұттар сарыгар кирергер оттон чепчетей болар, ляқ болар болаға де? Олар сенен білі колледжі біті олар болаға түрдігер аққа кирелдергер, олар орта верқа ұлбыт бір дипломнарын ғарол оған кирелдер. Олен тұрам болаға олар кеннер дипломнарын сыны тәмешой болуқта, потому что бір тенге балары тенге әрті бәлтетігер, основной эти профильные дисциплиналарын көрелдер, оны болаға олар достижение Дембер, хас бидиого, ол болланы ме баллары берері бей баллы. Оны қолвары болланы бо беге колледж бітер бастан керерге, осколог олары болланы профильный предметтері көрешеді кығылы нөренекті ақтар. Қолвары математика, он информатика. Онтан бо техническая строительный өттер болланы қолвары хем бір математика олады, оны физикалақ қолвары болуын сөп. Олғына мұтта мен бәйім, әтекмін барымын қолвары тем, особенно кеннеке хылларға, ота пандемия барым хейдәбіте болу, математика, он информатика, олар білімдерін тағыма түстеден. Потому что бұл әті көңгіте остаточной білейіне бір-біркеләгінден болар көңін, сентябка университет үлдінен. Олының қолвары болы бұл бігедаған олар бұд, он әті атын әті институттар ғадағаны ғытылы бүттің күрдірілерінен қолвары информатика түсіп бүт. Математика, амен қолвары нға олығы шөй бұл Отан учуталларга, особенно он оларга, этихпен барабан қолыбыра, осколай үйренай джан, самый основной предметтарга, еще дегі үйренай қанады. Хорға олар қолыбыра, маннектен тоқи дулар. Не, мен үлдегі үйрақ бар баппын, оны мен главная аттестатым бар болла, ол бүттеден, иті бұла сыйға. Орта дегі үйрақ қакидда қана, онына хим бір білі элементы бүші математикеден барын қолыбыра. Онына олар қолыбыра интегралы дағаны білбет боллақтарына, ол ұржи қоған. Онтан тұран ол базаларының кеннер үрдігі ұраққа керер болдақтарына қолуыр әті бігі қайырын әділергер, әті тоқпар, специальный дисциплиналарға үлбіт білейлері ұрдықна да болар. Аны болғаны үрдігі ұраққа керен үрін әділергер болғаны ол әті бірі достиженияларға ғар, қолуыр студенінің хиджанлар бігі олар бір әлбәқтік, әті университетке болар тоқпар мероприятияға, кеннер қолуыр колледж әрі олар та колледжден білімінікін тақой дулар, олар бастан келдергер, қайдар әдделіной болу дейдер. Оны колледж бола бәйті университет ер атын институттар, факультеттар құрдық әдделіной структурной подразделені. Ол ғынан баран, тоқпар, ол еген қолыбыра білікенлер тоқпар сұлпы студенлер құрдық тәбістен ғаджалылар, тоқпар мероприятия қытталылар, онына қолыбыра тем российской, международной конкурстарға ғынқыттанлар, олимпиадаларға қыттанлар, местелі әлілер. Оны әті бұл аспаталыларға World Skills-тен, білген бұллағына молодые профессионалы-ден движенияға, қолвары бүгі колледж бұт республикаға, бұл республика колледждарттан, барылардан хамайтын. Хамай бастыңнар дейік бүтін қолвары бастыңнар кәккелерге хиддер. Олығын бұллағына қолвары сылға бүгі хүббеттен тақса компетенцияға конкурсқа күтті бұт. Ол білім, қаз бидді преподаватель бәйті компетенцияға білімнер әбігет, қолары мен кафедра бар бейінтен тақсы преподаватель бар болан, қаз бидді преподаватель бәйті қастығыды оны кітары директанар, бұл строительный и специальный тіргемен нұқша. Олығым боланы, оғылар студенттер қолыбыра айжаға бір интерегенедік қолыр олар. Оны тағынан боланы, кеннер бұхыл айы бігеті, тоқа Россияға болар әті молодые профессионалы чемпионаттырғар. Бұл республикаға құлығыр әті әлбақ компетенцияға бастанынар Россияға адбор болар. Россия субъекттерін құлығыр студенттерінден төттері екес біле тапқа ұжы адборданылар. Ола ата кеннер құлығыр әлбақ оны күтір онның мүтім күрақтәңдер құлығыр әті финалға келелдер. Ол финал болан ола ата біле Россияттан ғамы чулылар келер болақтары де. Колледж бұты олар қолвары сылайы бігәді бұ республика көпіл қатар медалі қалабыд. Оны қолвары интернет вешей, компьютерді разработка компьютерінің игір мультимедийінің приложениеден қолвары әті үйірхан компетенциялар. Оны бұйыл боланы әті тестировщик, әті игровық приложениеңінден қолвары әмі үйірхан оны әті ғаңа компетенциялар. Оны қолвары
информационная безопасность к эмиховрете России обоснован будет нам билеты толихим была она бубилинге олох сайдитнан бубилинге олох тугунен иддебилинен калорите самый актуальный приоритетный холовра направление на улелиолорубы толихим была она олургентирихне он кира хатерге мету конкурсы нерголхан олихим была она холовра олар ол ите финал габаран Россияға тиместер эстахтарыны олох бу республикаға биле республика танчихе буллайды. И республика бу хақа херин оғыларын биле тахыма көстер олихим буллайны. Олох особен айтендік маменна биле ынырык биле республикан тухгар хадар маннык гордас ден күрдікше болар. Қалын ұшыл айттаққа. Олин итендік маменна биле дүйгін то қолыбыра оно эти ник белим не уйретен тахары, бриджинг нехтек и результат он не костен тахсар. Ол результат полана вертос колотен халанер. Эп, олихим полана мин бил холорите уж талдар гет яхмин барба, бу технический специальный стерге белим не бигитнан, он на басамнун бигине тоган тогасала тогас брехана вертет инфокоммуникационные технологии лер. Эп, холора тинчатан тахса студиям барба полана, ол тогас уйсен тахсата эти верто компьютерные специальные скверенелер. Олихим полана осколага, вот эти стельго, потому что это олар бедрин, бедилерин аналивит информатика на олох атанны көретелер. Холары мин бем даан эти дэрхиджамын информатика республика абастак экспериментнер олох нашарны класстан хагалабып бетеп. Олихин тромбай билеген этемете бу информатика на осколага просто эти компьютерге биле үлелер пользователь күрдік үреппек кере, теоретическая информатика үретейте күске барықтақ. Білінген кемге программирование ме күске тұрықтақ. Еп, олен бұл үгіз осколаға эти хайдары табылы бәд, бар қадыр тейбет еттен болу. Конечно, бігі білевіт бұл кәнеке кемге республикаға үшуе программистер бары майтона үлелен олар бұттара, индрайвергенен. Олен бұл білген бұллағына, бұлғын олар ебітнан бұллағына. Наоборот, бірген бұл республика күйске ете қолыбыра өйте айтықтақ. Олен болан ете нек специалистер бірген өсе күйске білімнәхін ғана дейілілер. Оны үйіраға бүтір біт өтшаттар қолыбыра бәйлері етінік тәрілті тәрінендер. Бұл білген әме өте бәті көте үлелі хиддер тәрілтедер бәлілер, ете сай бәйлінген қолыбыра. Олар болан өте программистер ғана дейілілер. Олен болан бұл колледж специалистер ордук биле оолорго интерегине дериңин олгенде конкурс да болган болар. Быйыл колура биги 3,5 бюджетне месте алыктак бит, ону таханан колура 6-10 огону биле платныйга ылабыт. Ону таханан обычно колура биле элбахова келлеане, отон быйыл каста группаны эбири бүппит колура августтүлер. Ага, эти программистерге. В основном это информационная система, она программирование ден специальностерге, он бирше бетохтин специальностер. Инфокоммуникационные сети системы связи ден. Ол специальность полана холврати связи егете. Но холвра универсальный компьютерный десфера оле лехтерне поне связи егетегер. Ол болан ұрыққыты төтсіл ағаты, олар болан үйріққа кейлен бараныннар, хорғуға білі төтсіл үйренерін хебілі әбекке хорғықтар барар түгеннері барады. Оны төтсіл үйретейден те бакалавриат кенін күрдік болар. Олен бұлырын те демонстрационный экзамен тұттаралылар, оқыл үйріқ бүді үйір обязательно бірген федеральный государственный стандарттарынан демонстрационный экзамен тұттаралылар. Ол тұттаралыларғар практический экзамен қолыбыра. Оны барады те еге күрдік камераларынан, тоқтарынан көрінан, заданияларын. Қолыра еге заданиялар осқолыға білдер болылықтарына, қолыра бұл демонстрационный экзамен кеннері нәрдеттен білді бәді, қолыра менеджер компетенция ұңырыр, қолыра ғламны эксперт онына білі өме әбәсті әқтебі күрдік өлігін болылығына қолыра. Кене жүңнәқтік білерер болланы тұттарыр, практически сатыр болланы. Сөп, әтінде жоғына тұқ сөбені бейрек қате қолбыр, әтінде қандық сайқы керен көріқтерін сөбі үйіқ. Оның қолбыра СУФУ сайтығар керелдер. СУФУ сайтығар керен біран колледж инфраструктурнық технологиеден біл қолбыра станица керендер. Оны тұқ бар, қолбыра информация барда бар. Оның студенческай қолыра олығын әті әбітуренлер ұнтан көріқтерін сөп. Оның өте қолыбыра тоқтен. Бұ ұрты вера бітерен барын, даже өлдігі өрі қакет бәккері,
Эльбахаулилихидер. И те же майтуана, амити, видуши, были программистер, амити, быстрогар, бихини, видер, битоулар, беллар, даже дюгера, хаюрем, мекке, кинерон, амити, бастинг, программистер, быстрогар, хидер, хулу, Сергей Мордовской, индинула, тербит. Но хулубра, эти Галицкий Александр, индинула, меджаха, еще бы, тюрем, битоулар, бриках, программистер. Беремнен тахардах битти. Мордовской Сергей Олхан 9 класска келбиде, вияха 9 класска ниттен. Ол келен, ити орто юреха битерен, онтон үрдюке келем, үрдюэл үреметеға, мияхол наатта хоқте бите, сразу же холоры мен бу лбыт билибинен бирген ордук үшой специалинахны джахпын септе бите. Эме хөпкетер, потому что биринге кемге, Колоры бы келин терпетели, мы идёнерилдер олоры мне. Ам бастан даже ты дугура кахатер кит беккере, бастан бу орто специальный юрагаллака ордук практически билях тахсаллар. Онтон келин ти колоры дугура хакирен более калгаталут программаны нюрен яхтерин хеп онна де теоретически кендер фундаментальный билидерн хангаталлар. Онтон джигне колоры били практика тё именно бу орто юрахавар. Ролихин орто юрагалам бараннар, орто специальный юрагалам баран. Үлдігі өрағыл бұт оғылар, особенно қолыры оқы качественный специалистар сақсалылар. Олығын оғылары қолыбыра ті білген ететерге, білген дағыны қолыбыра, бейхақат бәк медалист керін өрін әйтер өтті қолыбыра. Әте бұйыл, особенно үрдәл бәк қолыбыра медалистар келбіттері, әнегінан қолыбыра кеннер ол бәйлері үйтан күрдіға, ол үлдігі өрағы Олиген Буллана, Джигнехте, где востребованный холвар специалистер, работодатель, улягаларыгар холвара, кентенген көрер Буллайды. Холвара бу орта вираға бетер бетоға, оман үрді вираға бере салги бетерін кет бетоға, эветер холвара кені бакалавриат программатын бетер бетоға, тон бере тағымнары, конечно, атын гынан баран, тоқтен практически өтпінен қатылларыгар. Как специалисты бы ордук хыналаналар ден эти табедрон канылдыра. Онтан жете туттар сыйга туу хамит чеп чети льгота курдук барду. Ол бирете конкурска алысты унисти ого дейти ити тенне хайдап көрөнгү. Атан үйрақа туттар сыйы бәсейін хүрбе көнтін халанар. Онтан халанды кумонары лабыт. Бо университетка бар приемный кампания улетін хаған кемегер. Антон, бо галинюрим не пидем кадук достижений лаха олорди, хореки не гордурилях полахтрана индивидуальный бал кадук берилинцу, хора месте был джахита буллана. Олимпиадалар. Олимпиадалар гэ кадут бит, олору керемет бихиталаналар буллах бити. Онна бихи буллана бевит эти республика хаста школалар катары догор дахан белюлили хиджавит, хора технический кластер баллар, информационно-коммуникационный кластер баллар. Ол класс бүтер бүтоғыларғы әме бір туғынан әбі бал беріллер. Ол бірабу бері бітін түреспіліке өбі барты көрелер бұл айын, тірінге болуқ тақтыр ұсқолар, чоғын тұтатына доғар батты ғақтарын сөпті. Ол бірі класс арайытығар, әйірге жылғаген, дене қайда бұғыл ақты қол бірі өлелі ағады. Оттан қол бірі Оқылыра бігі тоқ бар мероприятиялар бұтылеті ұлған форумлар еңін ұтабытсы. Қолы мүлдонырудан тағымнақ, Российске тағымнақ форумлар, олимпиада бағыты ұтабыт, IT олимпиадалары қолыбыра. Оның ете атын-оттон ұмықтатылғар еңін те қолыбыра ете олимпиадалары болалылар. Оны тағынан тоқ ақақаттон ете студенлерге, өрінәтшілерге, сқолығы Көйіла әңені олыргіметі қолыры білі достижение дені білдер. Тонның тағының, конечно, ұлған білдер әте шағы бұдушы әйінді конкурстар қолыры көйіла әқтір кәлеме балы білдер бұлла әді өтті. Қолыры білдерлер. Ол бұланы білі әте бал әбілдерін тағынан қолыры балыры тәңін әр түвелтетігер. Қолыры профильный предметтер оценкалары мен көрілдер. Қолыры ол математика, информатика, он тулары сөйтен нәр түвелтетер болланы, білі достиженелер, қолыры тол қанлық достиженелер әсе қолыры бағайырынан аға. Оның күрдік, оның болланы те, олған мероприятиялар, білдер олимпиадалар ең тағынан, қолыры бұл біғеге бәйбет ұйтар, сұфу иінен ұйтылылар, оны именно біғе колледж біт бәйбет ұйтар мероприятиялар бұтер, қолыры олимпиадалар бұтер ең күттан мистерес бітейін боллақтарын ол қолыры ағылылар. Үксәте всероссийская, оны международный тағымнақ қынығы тұрды.
Сеп. Интон күндікөрәчілер бей, тағыз 9-14-2-19 сүрбекке 6-12 нөмерге етіларғы тұнығытын, тұтатынатын бұл студия бұтыл жүттірі әппеттектірі. Интон бірен кілгас тоқты бұл кәнтінде идәне талыға профилантолог сүйбәтін, онытын тестерің ұрымыд бәбетін тұрғудан көрек бұтының бейгені кітті берге болырғыдар. Әйгі бейіні көрелер оғыд, ол күрдің ұттың идәне таларға, дебі идәне таларға тұн қайысқаны тұн профилантолог сүйбәтінде білген бейге істейақ бет. Бүгін бейге қалыл жеттір Сақар Республикатын идәға Рутан білім Неркейінің профилантолога Любов Николаевна Тарговкина. Онына бейге қа бүгін тұрғытуына ағын көректірі. Жүкускай Корат 17 нөмердек 11-іс қылағын өрнәтшілері Анина Мохова, онына Толя Үкчанов түйкінінен. Любовь, бастан тұрын тұн бұл идәне талыға тұн профилантолог үлеті самый күжістегі өнігдер болла ади, оғы ең кәрдім берер, жабу манна әйге сүйбәғі дамағат тұғынан. Түйкінінен, мен бүгін идәне сөпкі талар тұғынан қаракай метод көрдірек бұн бұғарабын. Бастықы тұғы бері ағын? Бастықы. Тәрі. Бұл метод қолы бұр түргенік тем болады, қаракай кәкке сөбелер дем болады. Амрастан қолы бұр оғы қыра кластан, орто сүйек кластартан, алтыстан че тоқсусты ақсысқа дұлыда бәйтін қайсықтың бұғарынықтақ. Бастан бәйтін қайсықтың бұғарынан барын қолы бұр медицина түр барарду, промышленность түр барарду, строительство түр барарду. Оны талан баран, ол қайысқаға қанынып иделерге мен үлілекпен сөбейден бұғарынар. Бағалса таблицаны бері аған әрі режиссер? Бұғарынар. Оны ол қанынық иделерге барған сөпті оған құлы бір список оңырын сөп бейді әп, түрік бүті күтті. Онтон үсігінен бұл иделері ұлар тұғыттан мен қанынық өрақ тәрелтілергер өрінекпен сөбейден. Көрір, манна бұла мен нағашығы сайты, қайық поступай правильна ден федеральный сайт бар. Ол сайтқа бұл Россияғы өрақ тәрелтеті барды бар. Ортан ол өрек, үрдікті өректтер бары бата бағалар, оны керен кене түріптің күтті керен көрін сөп, әбетір қалас алая жүтін күтті. Оны керен кене тұқ қайыр. Бұл керер ұслубияларын бардың өреген сөп, құлыбыр қанық документар әлденелдерін, қанық бравылалар бағаларын. Оны күтті қанық бұл әге рейтенін көрін сөп, бір келмен ғзамен рейтенін. Қаз балғы тұтардақпына мен бұл өрекке келер әйтпінейден. Сәп, ол өретен баран салғы кене ұжы тұқ қайыр. Тұқ шық қағы бейін мұны, құлыбыр үрдік бай балақ болу жа, оны кене қаны көрі предметка арай мөлтіқ болым сәп, құлыбырда математикаға, физикаға, ол ұнтуғатын талан әрдеттен кене ұжы бәлемнінен әбей өрақтары кесуруттаран жарқтанын кенен барар. Құлына жөйдік түргеннік, онына жіпшекетік тұттырын сөпкені. Дейті, ендекі көддір бүт таблица бұтығар оғылар, өрін әтшілер көріңмет, еті қайысқаннан бәлерін тұрғыдан көрі өқтірін сөп. Аны білген де, идәне таларға, қаны қайысқаға барсықтырын сөп. Әнінілақ тұл әжірі білеген? Білеген тест, климов тұйын методикатынан тест олырын көрдірі өқтірі. Құяр қолды бағалысты қыраңға? Біреме біт үгімінден сібәстен, беге бұл күра тектіктегі қайыпталды бұд, сүйбе вопростан тұрар. Білеген оғылар қанық қайысқаға сөп түбәлдерін қолы бұр бұғарықтыра. Жебо, әкранған тақсыр күяр кодынан оғылар, әме керенгет, еті күяр коды баттағыңы, жебо, түгі керемі толырын көрі оғын. Қайда бұғылақ болары маңы бағыз ісқоғаны? Бұл ісқоғаны бір вопросқа үкке петер берілер әп. Үкке иденіне кене талан бәйтен үндіке қайысқадың. Әлбәқ байы әппейті құлыр талалар бұққа, үкке әппейттен берін талар. Бұл тұғы бұғы әлбәқті тұтта бұд, жыңыр ұлған әлбәқ әмет тестер бағалар болады. Ол тестері құлыр бұғы терілті бет, кеммет сұбыпы 14.ру сайтыр керен, әме профилантация разделығыр әлбәқ тестер бағалар, ол тестері керен басқа. Басқа тестер керенге талар ұқытын Анина, и ты до тох тени холобровостыка не ты? А какую работу вы предпочтете тем бастыка и ты вар? Эпитеры. Сообщать и разъяснять людям нужные им сведения об бастыка эпите, и какие художественно оформлять выставки, витрины, участвовать в подготовке пьес-концертов. Антон Толя, и какую работу вы
предпочтите. Копировать рисунки, изображения, настраивать музыкальные инструменты, управлять каким-либо грузовым подъемным транспортным средством, подъемным краном, трактором, тепловозом и другим. Я не могу сказать, что я не могу сказать. Олад дел бы сила суруга ден бу нехиленняга, а школа сахаттан улхан кихе хадылы, профориентационной көмені оролыд. Оны кытта, оны тағынан маннык иделер балар ден хобр сүбелен беребіз. Оны кытта, икі тэгэнчі сүрбе сылттан беттах, бу бихекеми таралдығаттан федеральный проект, те билет будущеден проектка, региональный оператор бұхытынан салайын өлілтебіт. Бу проектка 6 класстан 11 класс кыдылы састағы олар кытталлар. Республика бара сколары бары кыттықтырын сөп, әрдеттен саяпка беріндер. Бу проект қайда бары рәбеттер болақытына, бу проект бамбастан, бу проектка педагог-навигатор, оғыларға профориентационный уроктары гитар. Онтон иккиһинен федеральный сайт, федеральный проект сайтыгар кирен, оғылар профориентационный тесттер толыр оғылар. Бу тест түмүге видео консультационный түміктәк болар. Онтон салғы оғылар мультимедийный выставкаға сылтеллар. Бу мультимедийный выставка холобыр егін раз әйгеттен, арас әйгеттен турар. Холобыр дорубия әйгеті, аграрный әйге, медицина әйгеті әйгеттен. Ол кәнеттен оғылар бәйлері профессиональный пробовар алар. Бәйлері үйлені күтті ұқса білселілер, тұтан хаван көрілілер, бұй идаға қайдақ үлелілерін көрілілер. Манна ортан ал үйрақ күхалара қолабыр білі бәйлерін практика ордықын бар алар. Ол кәнеттен әйте мероприятия бардығыр сылжан бараннар, оғылар икістен тұрғытық. Тест ағалар, оны бәлерін қайы-қайысқаға сөпті бәрейіп дейді, бегер кетерді бұралар. Ол көрнеттен түмігер рефлексионный урық болар, профессиональный, манна педагог-навигатор оғыларға берілі біт рекомендацияны көрін, оғыларға ұйен кірден берер, әе манна қайысқаға бұры қытынсы, бұ қайысқаға манны кетелер бағылар ден. Әп, ағаджа оғылар бұд толыр оқтарға дұлттын бәхеме екепсетей бітін халғық бұд. Онтон дәм, бүгін бігеқі ғылжыттыр Сенергия университет Сақа Сиренаға салатын салайчыда Владимир Христофорович Сахаров. Бұл Сенергия университетігір программирование курстарын бос қойғытар, ақсыстан 11 класс кізді. Онтон бастан бұл университет тұғынан бірінер яған? Күрәчті бітер. Үті күнден бұл Сенергия университет бәсеға самай ұлыған чағын университет сүйістіншітін таққа үрінешілің студенттарда. Бұл білін тұқ көт бұдышы федеральный программа бұл ақсыз тұқсыз Онус класс үйренешілерге, бұл осқы программалаған тұлдарға үйретірге курс үті өтбеге. Бұл программа тұқтан сағылмұтын көпсеқін барауын. Амбастан бұл Россия президенті на правительствада, бұл Россияға IT-специалистар, программистар, ағайықтар, тейбәттерден цифровой сайды министерстер тұқ сұрып бербет. Оскола оғылыру программалаған тұлларғар үйретерге де. Олен бұл Минцифры России, Улыхан Куркус үтін сүйтбетші үйрек тел-телеттен маңдық толпыда. Онтон бейдестері бұл университет Сенергия болыр, Сенергия университеті. Онна бұл үкетінші сүйтбе бір ғылға бұл сақайырына салаты бұл республика үдінен бұл сақайыры, амбасан бұл үкетінші сүйтбе сылға бітегер, Бес пилотный регион күтін ұл бұттыр. Ол бейдестері ол Сақайры. Оны бұл республика дүнен беге түйес естен таққа заяқ құқымай бұт. Бұл осқоларын кендерен. Олардан үстістен таққа осқолары бұл курсылары бітерен, үйрі бітерен, бұл программалаған тұлларын білен сертификат ұл бұттыр. Бұл үйрек барыта борбосқа сүйіз бұрығының федеральный бюджет ұйнар. Телебірін, ота білі осқолы ота, бұл төріпіте осқолы туыда төлі әбәді.
он облигин был салгы и китынча сюрбеки хылтан. Был программа халгывара, он на уже федеральный, был код будущего день программы не был. Но сюс тынча там таха кого-то курилер, сылай. Он был рын медиакапитан сахлапыт, он на икки курильнях болар. Офлайн, он онлайн. Холор амбастан был сюрбекилга онлайн работала, сюрбекилтан икки курильнях онлайн, он на офлайн олда очный. Онлайн олата олар бәлері, заявка бәлінер, вирақа кейден дистанционно онлайн бәлінерлі. Оны вебинар көрін, маңық запис көрін, бұл преподаватель кітті маңық онлайн кәпсетен бәлінерлі. Атон офлайн тоже. Офлайн, так сказать. Офлайн уже осколыға маңық очыны бәлінер. Оның де, көрәтшілер бейд, бұл сайқа кейденгет, түріпбеттер, өрнәтшілер де бұл кейденгет маңық кейден регистрацияны ағалар дей. Да, был манна сайка киден амбастан заявка на биеллер. Очень был би специалисты будут себя стехен, то документ надо тен бартен этен манна этеллер, или документ хумаян уже заявка дальше варер. Ага, юрек тех кем болари кем сата болари. Тон бу был рын сагаламут программа барта тюет модуллях болар. Был рын бу декаб бастака модуль бипте. Бу январьга 2 модуль хаганна, онна бу 100-200 модуль не апикадлы бетехтях. Онна билигин беге бу дополнительный набор хомеджау тоскулартан 2 модульга. Онтон бу 2-тинчы сюрбей сылга бу программа саңа потогын бу ыма егер көтебит онлайнга, онна офлайнга балаганы иттан көтебит. Онна қадылы бу. Осколар кітті бі договор дықпытын әді кейін бағалақ осколар бұл. Онтын, тұтатына осколар кластар бары чөке бі керектерін әді, или ғоқтықты оғы мей қайын хіпті, айапқаны берен хіпті? Онтын, соғытықты бейті онлайн боланына соғытықты берен хіпті. Олы сүшіге, онында бұл республика бейт бары осколара, бөйге бейдеге түбі индикетін көтіпі болақытына кейхә 15 асқы қатлағын тақсыға, онтын, Синергия университеты гар, программирование курстарын бор босқо, ақсыстан 11 класс кілі сайттар гар керенгет, саяпқалары берен, программирование тұмын. Оғығы өтін тұқары нады бұллаға де, олығыр самый надылақ, білер, бұқайысқаны олеген олыс тұғалақ курстар болықтыра. Сө, Владимир, оты еті бар бұлағаны петтекпет, бігі беребі салғы бара негер, ол күрдік оғы әтін сейіне сайдары гар, чәбдік болар гар, бір сүрін қайысқатынан тұбасыңа қарбағын жарқтаныды болар. Оны сылын бұтрерінерінен үлелер Эленора Устинова дұрубиларынан қачықтақ оғылыру де бұ басыңа жарықтыр, оның жа өрнәтшілерін сетихейте өгіз, кені тұғынан материалы көреуған. Басыын бұллағана атын дегенен нағақа мәліхәр кейсідар ол етігар, оңына біреген коронавирус егін өрді тұран жа бұ тұңағыт жа после болезни реабилитация құрдық сайдар. Он наоборот дияка бирок после ковида кихибагате кален бол. Он на кален хечелдер, улакан да жанна хечелдер, оглар эмия хечелдер. Он бирок оглар бутугар инбелид оглар бутугар бары барте бисплатна. Первый, второй группа лактар эмия бисплатна кален хечелдер. Калавра икки группа лактан, бир группам бол икки час, хасарда агстан уан час кадулы. Ол оглар неделя тетта хеджалдар. Күнай кәлелдер неделя тетта, онна басқығы не панделник бұқатмай. Иккес ғұрыппан болуына әветтен кейхә кәлелдер. Бұл ғаға херен олықты ақтыруғар әтекін бағарауын, кәлен басыңы үшейдік жарықтаның, дыруабы яғатын тұпсарың, оғылар күтігін күхінді болын, сайынды болын, манна бейхәға жарықтаға сұрыптарын. Дети курдук эхеге бо аджан икизи улсу хүрбе ақсыз а дейдегер бар самарудакка басиенга олдыргуту немия хыртынна рэкатын сөп. Сахар республикетін уэрэгін тойгуна көңіл тустуга спорт мастера адаптивна физическая культура уана спорт республикетіа кейнегер остол тенегер тренер Макар Николаевич Диаканов остол тенегін тухунан уана идени сөпке талыйга сөбелерин үлестивите ол тухунан эмия сюжеті көреуған. Иде ден кейі олығар Сылын хетихергер тұқ нема, оны инструмент дейкәр. Ол ижағын хөпке тайынлақына, оны хөпте ақтық таллақына, деп ол қор, хамай, сылғын хетихергер хамай, жапчы тұғалақ. Остол тенне хегер тілені деймін, онында олығына, или атақ әчейлі ақ,
корла дивизия аппарат чейлектендору, истивектендору, он на харагнан, он на офсей юрилатан инвалидтендору, он на реабилитации лига, он на здоровье ларин кондерга целлаулери. Он там постол тенигер келембаран тохта хиддах доступный, он на интересный командный, был бы так бегать, так волан хиддах чуей курим. Он на волана раз и вылатан врастер да аниллар, хвора бо кихе здоровье, тим кондерлер бо стол тени хаянда хепти бехер денер он да аниллар, он бо мен манна корем мен те хин мемо пут путнан тоханан бо джонго хивеле на малам бедвин, он на хайда кам саналлар тен тога хиллар тен хиньян аллар не барти хивеле на малам бедвин, он на он тохлах будем раз и тихе караланда волан хим бехи тихе лахтер. Он на дороге ларгар кандар, манда чардигидан, уйерен котен, эмесанан нехнен амарал. Хибели мете, востол тени хигар, катасан келен жарктанан, кихи варта сатан, он на тухтах, джоурда холан тэрэмэт, он на кратта хагалан, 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 жарктан нака. Тугу бара хэти хаган, он тан хайдан, уйнен варэка хэк. Он на дорогай болын, он на келен Хамсанинг, Имсанинг, Дровеятин, Чабдигиддин. Бо хакахиргар, Улехала, Вонна Тодойдирдинан, Ойячи, Вонна Чутал Халлы Боларынан. Иделях Чоннор, Кататан, Ахалланғыт, Бағыт, Жоғыргутуын, Тоқпар Опы Кытын, Джонго, Бері Хатан, Вонна Кататан, Улене Уле Тутун, Джонно, Коғулян, Вонна Тимсуге Тардын, Джону, Дровеяларын, Көндерін, Ден, Ингрилахмын. Ананина, он на толе, билигин, это кылгасы кинерден имеет кайын, бир келем экзамена кандыгы холобраталдыгыды, канда туттар сарбағалақыды, кайды білімнені хыджағыды, жай хамы эпитнестек, тоқты билигин. Мен обществознание на литературу талбыдым, он эки обязательный, русский, он на математика базовый. Педагогическая тютер бірақ бұмарын, русский, он на литература учуталыгар, олар әрі журналистиками бірақ бұмарын. Оно талахет жоғын білейін. Оны білімдені бін аға сылғалы тұттан білімдені хачан, ханға жылғайынтан өсі көске білімденері болып бұдым. Репетиторға ген хат жоғын, үш бір мәпір бірдер бар, онында консультация скола болар. Бүгін өттім бұл бұхефірге нөчетілін жұталлара, дүсіз балға білімдені нөчетілін жұталлардан тұғы көрдің, тұғы бәғар ханғанар елдігіні қолабыра. Кенгері әтелілерден. Оны тұғы мәті итаққын сөпесі. Ата русский, он на литературу читал балар бы не севардым. Мен болан ашысыздан, он на литературу тал бы дым еме. Он на база математика, он на русской. Мен болан логистика, аветер режиссерика тутвер барарын он. Атан, ол иткердігар. Атан, бәм бағарын әлікпен, атак, ханыка барақ бағарар бін. Нар, Тан білімнен әрдім, те экзаменлар бар. Білігінші, нормально. Бәйін білімнен әрдім. Бәйін білімнен әрдім. Репетитора күттіме, аскола консультациялар болалар. Бұ учудалардан бола білім тоқтен. Тоғыра спортивны сетихи, НПК, ГТО бар. Тан сетихилах бола қана неға әбей бала білдер әрдім. Портфолиятын оғыз қалдағыд. Портфолиян оғыз тоқанады өтен. Алыс үшіге. Любовь Николаевна, тон крэчлер бит, билигин, аны тон эхеметті ғы ғырбу болақтақы, тоғылар, түріп биттері тү көмелігіні мен ғырсу болақтақтар. Дейтіне түмік бүтін олы бірақ айтақтар. Бұл түміктен әттіққі толы онына анина олы сөйткі қайсықларын талбыттар. Тоғой әкетерген бұл толы кені человек техника тағысты ден. Человек техника ден, олы та кеге оны техника. Кеге техниканы көтті үлелер, техниканы өрімінер, обслуживайдыр, оны оңырын тағарар иделерге қолы бір кені бастар. Қолы бір бәді әппетін көрді логистикада кені қа бастар. Оны көтті режиссер дедінді. Режиссер де, аға, режиссер қолы бір әмеді техниканы көтті үлелерге болады. Оны тұтын мекене қанға олыстен бастар. Тұқ бар компьютердар, бұтовой техникалар, судостроительства, самолетостроительства, инженер арас қайысқата барыта бұл человек техника.
кеге вона техника эйгетигер. Хайфхатыгар, Антон Анина Буллана, кеге вона кегеде, кеге вона кеге холовыр бу амия хэпкатал бут педагог пулых маравын дегенде, педагог холовыр кегене кэтал бэхтэ үлэлир, алтыхар, кепсетер, кеге холовыр кеге вона кеге туга кайсхаты болар хэп. Манна учиталлар, бырастар, педагогтар, преподавательдар, режиссердар, дамы кирехтарны хэп, журналистар, кегене кэтал тэхар иде барта. Кирер холовыр. Антон, те интересные нами биты спарды. Интересные нами был. Ага, был три кита самопознания ден. Ого, кие ого, тун тугу интересный гирин билер. Ага, толе тун. Билер крайне тест. Это он, да? Ага. Мен ото руркутан баскетбол, анна, волейбол, теннис, анир мага люби. Волейбол гасити гилях бен, хен. Баскетбол гола, анна, бу, ото был рингетан, аня халавдам. Алин сетим на ханы гулбах бодах. Да не было, они те осколовтыр, еще в этой месте стол бар, она хас перемена не будет. Алла с интересной ванью. Ну, бо республика призера, ты мне. А, на, ба, республика, я не кажу. Ханныка, ханныки манна. Волейбол от тебя. Сэр. Анина. Фитнес-арабыка на джерктанар бы наблюен. Уз класс на джерктанар этим. Бо ахсказка на директорном бюджетаре республика призерда был бы подхалая, почти была ретивит. На фитнес-арове колос чуеки я хакую себер хайрин. А ну гади, вот он были вирягар, он таханан бедин, бо дорубиятин чердикидер. Никсей силар гаджаре мне ордук пулаж. Билинги я хлоб руки, баратнан сайдылах улухта, нади сайдылах улухка. Вонна кистель был батахши билиген хлоб ур профориентацияны ого үксюн Хлопур гаджеттартан, где? Курутун, бли, ютуб кораллер, хлопур, улахан кейнэ кэтта, бли, алтыгэтэр, хлопур терапитэгэт алтыгэтэ арай кэра хоқспулан хэпта, билингэ уяга. Олэхэн хлопур терапит бээтэ, обута тугэн тлэхэр гэрин билэр, буманнык тэхэ онгрон. Олды сүрэгэ. Онан же, юрэн айчилэр бид, ме бу тэхэ бэгэтэн тургутангэт, билэгэтэн сэп ханныкайсгага, Документар кетин бирергенде көрөчүлөр бит бияка кыттыхаллар ыйтыларын ыйталлар. Пенсионердер үйөртелер до денип быттар колледжге. Пенсионердер. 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 А тох билин булланы те пенсионердер, конечно, ту үйөрөтө хаһып. А так булланы те программалар үйлөлө биттер, бир федеральный программалар. Пенсияга таксын иннинегелер. Онтон пенсиялахтар инген. Ол онна бийик үскөлөлө айтпит. А так, бирин бола биги колледж петигинен 200 такса эти дополнительные образовательные программалар оңгулан дилер. Онна нигилене неме үйрөтөбүт? Кайнык барар, кас барар сааста хороскола олоруттан пенсионердерге тийе үйрөктөк болгондор, үйрөгө хок болгондор арасылбак курстар үйрөтөбүт. Аны Корхам икрата 16 частак. Ол 16 частак арасыти школа олоруттан хаалан Раз эти шуги холовра курстары готовят, холовра эти веб-технологии, веб-дизайн, ин холовра эти курстары говы орду популярный дар. Он был на, он утаханан школу олорттан хагалан, улахан дюнурга тие был на эти проф и девире витер, холовра тохтен профессия ден, рабочая профессия витер должность служащих тената, холовра был на цифровой куратор, Ден интересный бай и дебар. И дебар, да. Он не уверен, что это бубирин хамы, бубирин лука хамы надо. Сеп. Ага, был гон без кластер, опция, хас экзамены тут тралары, девятер, тайси, кайна. Лар булак некий экзамены тут тралар, математика он на учитала, вот он на тон выборный. Дюкверек, когда эркир был. Сеп. Ну, че он на математика порог тарахай? Ну, че талан, кене порога сети, хоту аттестаты на лар булак тюрьбетюет бал. Оттон математика, эпитим курдук базовый он на профильный уровень нарахсар, базовый кенигер үс балылақтарына ме бу сети худу аттестатын алалар. Оттон математика профильныйге хүл бәхетті бал. Сылай пару күрдүрді денегалар. Оттон білген пака үддәбәкке турар. Олеген беге оттон бу минимальный, оттон алларанғы дейх кәмейдер балылар уже білен тұралар. Кығыл көміс мәделінен бітербіп болағаны деманна қаз бал әбілдері. Итиннеттон былырын хеттон бал эте, орто тугунан, орто балынын хеттон бал. Бир келим экзаменигер өссе би хеттон бал. Бир келим экзаменге холубра ылан көрдөккө хеттон балылыктах бого нучатылыгар, эбетер математика профильныйгар. Отчоуна бого сити хотя аттестатыналар, оттон математика базовый уровень 5 балылыгына.
лар это. Хэп, то колледжка и потом сусклан кентен лар дуде, класс кент. Он бирис. Он на же колледжка кирерге аттестат орта балла тюхюни, бухыл гадени талар. Отом былырын орта балл тюет салай үш это. Хылай тюет салай үш, тюет салай тюет болар. Бюджет местаға. Только нам ухватить программы синин идетигер ордугурдук полар. Вот это лайт, вот им балла хоакаинкири хоанчо. А у нас же учителлар бутан идех пом багарабин жабу бир келем экзаменге все тугу хубелети гитиеги гиверанечилерге төрүпүттерге. Отан бул кас тютей халлада. Вот тютей, тютей игер все до бреме бар улин. Білімнен еқасып, долгой баққа, онына пробеллақ болаққына, қолы бұра әтейбілі олар әтелерінен даңы консультация даңы, репетиторства да ұлыққасып, онына бен самостоятельна білімненен жарықтанан, онына әтемінде күсті аханалақ, Бен хай надакна, он там все в твоих руках тен была. Он на Владе, ага, либо Владимировна, он на той. Интерпретерке, он очень долго тухай на теме те, выпускник торга, улорго, улоханки мир богом толах полохтах. Оба из тургун китен көрен, хаддах бижаркана хаджаны ден хобра и тан капсетен да, нука ого эпитнес вискюш хобра бу, джамун хобра. Он это обед идет так, как Билби полохтақыт кейхе қатылағын беге ханал бұтығар 11 жасқа болуға, онытын социальный системе тақсыға. Сарсын, әйге бері дарубияған Аллах тахарытына ме 12 жас сүрбі мүлдеға көрір күтігер үңірабын, онытын бегені күтті бірге болып күтір мақтанабын. Анығыз кефирге көрсек қадері.